dewis canu am wraig o'r enw Catherine Humphreys oedd yn cael ei chyfweld ganol y 70au gan Glenys James. Oedd Catherine Humphreys wedi ei geni a'i magu yn y wladfa ym Patagonia, ond mi symudodd y teulu pan oedd Catherine yn 2 ar 15 oed i Canada i chwilio am fywyd gwell. Mae'r cyfweliad yn rhyw ysbrydoli rhywun rwsyd achos mae rhywun yn meddwl am y cledi anhygoel oedd y teulu wedi wynebu. I ddechrau wrth gwrs oedd rhieni Catherine wedi mynd draw yn rhan o'r fintau gyntaf draw i Patagonia i thad hi ar y mimosa yn 6 oed. Mi gyrhaeddodd y wladfa ac o fewn ychydig flynyddoedd mi oedd wedi colli pob aelod ei deulu a dim ond y fo oedd ar ôl. Felly wedi gwynebu cledi anhygoel ond wedi ymwroli ac wedi llwyddo i greu bywyd iddo ei hun. Priodi ac yna magu teulu a Catherine oedd y ferch yna a hitha wedi cael magwraeth gyfan gwbl Gymreig, Gymraeg a Chymreig, y steddfod, y capel ac yn y blaen oedd i byd nhw. Ond doedd yr amodau ddim yn hawdd wrth gwrs yn y wladfa. Mae Catherine yn adrodd fel roedd y tywydd yn ffactor hynod o bwysig. Oedd yna sychder mawr ac oedd hi'n anodd iawn i dyfu cnwd. Yna wrth gwrs mi ddath na lifogydd enfawr ac mi chwalwyd bob peth ac mi fi o raid i nifer ohonyn nhw ddianc mewn ffordd i chwilio am fywyd gwell. A theulu Catherine yn rai o'r rhain. A y tristwch sydd yna dwi'n meddwl ydy bod hi'n teimlo i'r carn i bod hi'n Gymraes, ond rioed ydy roed ei throed ar dir Cymru. A wrth adael y wladfa a mynd am Canada, mi fi o raid i'r teulu hwylio nôl i Lerpwl. Ac felly mynd yn ôl yr holl ffordd i Lerpwl ac yna cychwyn wedyn am Canada, mor agos at Gymru, ond dim cyfle i ymweld. Ond mi barhaodd Catherine efo'r traddodiadau Cymreig ac efo'r iaith wrth gwrs hefyd ac yn tref Bangor yng Nghanada mi oedden nhw'n parhau yno efo'r traddodiadau a phopeth Cymraeg a Chymreig a rwy'n deimlo o'n i mod eisiau canu am ei phrofiadau hi ac am ei bywyd hi felly mae wedi bod yn braf iawn cael gwneud hynny. Felly Catherine Humphreys oedd Catherine Llannerch-Ddu. Llannerch-Ddu oedd cartra y teulu ym Mryn Crwn yn y wladfa. O berfedd cefn gwlad, gogledd Cymru, cychwynnodd yn nhad ar ei daith. 1865 oedd y flwyddyn a siwrnau'r mimosa yn y faes. Gofalu amdano yn dyner wrth herio am cefnfor a'i rin. A wnaeth ei rieni er hynny ar ôl Thank you.
Roedd bywyd yn galed i'r teulu, a'r tiroedd yn anial a chras. A breuddwyd y fintau ddewr gyntaf, yn araf yn colli ei blas. Gweddio am law y gwnau'n bwynydd, a'r cnyaf yn llwch yn y ba. A phan y ddaeth y llif mawr a'i ddim ystyr, rhaid oedd y mentro i gana dad y rhan. Llannerch-Ddu, bydd fflau.